Seheta te xweş diket vîdeo Xwedê te bereket ke Xwedê quwetê bi te de Xwedê nehmetê bi te de tu kanibe şûrê Xwedê xweş fehm ke bi kul wuduh tu fehm ke. Erê hiro em giştin Încîl Mette îshahê çarê ser tecribê ewê dendikê Mesîh çû şeytên hat Mesîh tecribe kir pirrek hene hicûm dikin dibê çû Xwedê Na çû şeytan were Xwedê tecribe ke û der were kêf. Em ê bi hev re bixwînin û em ê sekin xêr Mesîh çû rûci girt û çû şeytan hatiyê û gêne tecribe kir û çû mesela bi debit em ê nagogî bi hev re bixwînin. Erê kitabê te heye kitabê xwe hîne em bi hev re bixwînin der bikin ê pir xweş be wenokî kitabê te tune ye fetikanê bi min re mutebea ke der erê ê pir xweş be wenokî. Fe em ê werin Încîlê Mettayê çarê bixwînin. Dibe Îblîs yucerrib Yesû summa saada ruhu Yesûa îla berriye liyucerriba min qibel min qibel Îblîs. Ve ba'dema sama erbeîne neharen ve erbeîne leyleten ca'a exîren feteqeddeme îleyhi el-mucerribu ve qale lehu In kunte ibn Allah fequl lihazihi el-hicareti en tetehewel ila xubzin. Li vê derê em dibînin inu Mesîh 40 rûyê roje girt xêr e lanu xidmê xwe heye fe roje girt manê Xwedê quwetê pê dê berekê pê dê ji wê xidmê re û em jî ji Mesîh elimîn Mesîh wano kir mane em jê bielimin wano nekir û me nizanî niko îza eke herim tebşîr kim hûr û derekê a bibêm eke em Berlînê Û derê ferîqî me tebşîrê li wir em karin tebşîr kin der bikin û yanî gerek em li me kin gerek em rojiyê bigirin Xwedê quwetê berekê me dê xêrekê wa bikim lenu Mesîh wanokî kir ber me elimand mane em jî wano bikin û Xwedê bi me dê quwetê bi me dê hikmê bi me dê yanî zonebînê bi me dê wanokî. Fe dibe piştî Mesîh 40 rûyê rojê girt fe şeytan hat gêndi tecribekê dibe In kunte ibn Allah fequl lihazil hicareten tetehewel ila xubz dibe îza tu loyû Xwedê bi vê kevrî re bê milo bi nom bê. Fe di vir de jî yanî kî çav xwetî Mesîh tecribe dike piştî se kir Mesîh bi rojî der ne nên dixwê ne vedixê der wenokî Fa got yalla dê zeîf bî em herin û nuka em di waqeh de jî dibînin inu bîkûn pir eşxas hene doxê birçî dibin ya erê bikûn birçî dibin non naxwarine derd dibînê xêli bîye helqî xwe teng bîye şorê di nexweş dike xêr wê doxina şeytan ortax ber vê tê û tiştî dixwaze dîtine ser oqlî gênde. Ne bes ino meselê xwarinê doxê me ro încîl jî naxwînê der û wê doxna jî wanokî dibê. Fe erê şeytan jî hat got ez tecribe kim wek çû me Hewa tecribe kir û Hewa ji xwe re pê kenî û xalis bes nizanê Mesîh Xwedê digênde de û bi me re kar dike ber me dielimînê. Erê fe paşê Mesîh ser gênde cewab kir got. Leyse bil-xubz wahdehu yahya l-insanu bel bi-kulli kelimetin texrucu min fem Allah. Got ne bes bi nên însan mezin dibe der dibe bes erê got ne bes wanokî bel bi-kul kelimetin got her şorek ji devî Xwedê der tê însan yanî bi ser dikeve mezin dibe der wanokî. Summa axazahu Îblîs îla el-medîne el-muqeddese we awqafahu ala hafeti sathil heykel we qale lehu gêndi bir ku derê el-medîne el-muqeddese we awqafahu ala hafeti sathil heykel erê gêndi bir heykel we qale lehu in kunte ibnallah fe atrah nefseke ila el-esfelu got îza tu lawî Xwedê ye xwe çak cêrin. Erê. Paşê Mesîh ve re got çi? Lê na qed kutiba Yûsa na paşê şeytan ve re hîn got çi? Lê nehu qed kutiba Yûsa meleîketehu bike feyehmûneke ala eydîhim likey la tasduma qedemeke bihecerên. Ê dibe yanî yezmişkirî ye no tu loyî Xwedê ye der e û doxê tu xwe jûr vo çekê meleîkê hene der ê wan te hîmoye ke nêlin Ino tu li erdê kevê de riwanokî. Ê paşê jî Mesîh got çineka feqale lehu Yesû'u weqed kutibe eydan la tucerrib Reb îlahek. Yani di vir de Mesîh vê re got ku ya zmişkirî jî li ku derê Ehdî Kevin de Tewratê de. Eno na me ji Xwedayê xwe tecribe ke. Got wana jî ezmîş kiriye. Yanî tecribe me ke ok em zanin îza me xwe çekir melaîkê êkê werin me xilas bikin û der bikin. Bes na me ji Xwedayê xwe tecribe ke. Yani li vê derê Mesîh dibe Xwedê me. La tucerrib Reb îlahek. Yanî Mesîh li vir kul wuduh wa dibe. ثم أخذه إبليس أيضا إلى قمة جبل عال جدا وأراه جميع ممالك العالم وعظمتها وقال له Gende paşê ber qiracekî çoyekî mezin yanî pir bilind erê û me û dinya me eke çi were bim inu memleket yanî û umem û der û dewlet der gitişt li Mesîh mand û gulê hela çiqo xweş e. Ez ê vê alemê yanî yanî bil muxteser bi wedim inu got ez ê vê alemê gîb tedim ê وقال له أعطيك هذه كلها إن جسوت وسجدت لي got ez ê vê alemê ew ê gîb tedim û îza te ji min re secd kir. Kî bi kê re wedibe? Şeytan bi Mesîh re wedibe. Inu ji min re secd kir Ez ê vê alemê vê dinyê ez ê kî bitedim wan û kî. Paşê Mesîh vê re çi cewab da? Dibê feqale lehu Yesû'u izheb ya şeytanu feqed kutibe lirrebbi ilahuke tescudu ve iyyahu wahdehu ta'bidu. Bes. Yanî yezmişkiriye te ji Xwedayê xwe tenê re tu secde dikî. Bes ne ji kesekî din re. Ve iyyahu wahdehu ta'bud û meriv Xwedayî xwe tenê îbade dike yanî gul şûrê Xwedê dike derwanokî. Feterekehu îblîs ve îz ba'du îblîs paşê gende hêşt yanî çû yanî hêşt erê paşê jî ve îz ba'du melaîketi ca'u îleyhî ve exezû ve exezû yuxdimûnehu paşê jî melaîkê hatin cem Mesîh û xizmetî Mesîh dikirin. Yesû yaûdu îla Celîl we lemma sema Yesû înnehu Celîl mentîqak li Îsraîl e fetilî wi dere we lemma sema Yesû înnehu qed elqel qebdu ala Yuhena inu piştî Mesîh bîst inu qebd kirin ser Yuhena inu Yuhena girtin kirine hepsê der عاد إلى منطقة الجليل فتلي جليل وإذ ترك الناصرة توجه إلى كفرناحوم الواقعة على شاطئ البحيرة ضمن حدود زبلون ونفتاليم وسكن فيها وغرب أردن ليتم ما قيل بلسان النبي أشعياء القائل نبوءة هاي أشعياء شمارة هاول ددم أشعياء نبي پیغمبرك بري مسيح بحفصة سول دي صحيح هذا آياتي حط إيش آياتي كده حطي ديات كونش خور بخوينه ومن كل فرجي بخوينن ويعطي داو بنجي دبي أرض زبلون وأرض نفتاليم على طريق البحيرة ما وراء نهر الأردن بلاد الجليل التي يسكنها الأجانب الشعب الجالس في الظلم أبصر نورا عظيما والجالسون في أرض الموتى وظلاله أشرق عليهم نورا. من ذلك الحين بدأ يسوع يبشر قائلا توبوا فقد اقترب ملكوت السماوات. Paş ji wê wextê dibe şûnda Mesîh hartoq tebşîr dikir ji nû dibe tobe kin nû memleketê Xwedê hartoq nêzîk bî hartoq yanî Mesîh çer xwe dike memleketê Xwedê yanî Xwedê bi xwe ye wanokî fe dibe tobe kin lano gerek berî giyo me re tobe ke me re tobe ke paşê me re Mesîh qebîl ke fe li vê derê Mesîh dibe tobe kin ino silbê min nêzîk bî ino wextekê were kê min silib kin û dixatim silibkirin jî eke ji ber wev werim silibkirin yan eke ji ber wev werim xaçkirin fe dibê em giştik Mesîh qebûl kin yanî erê mane em xilas bibin fe xwînê Mesîh li ser selîbê rijî heta em xilas bîn. Di vir de wanokî meqsûd e bes herfiyen melekût semawat yanî memleketê Xwedê. Xedoxê Mesîh di vir de dibê memleketê Xwedê orta nîzîk bî ve qesdî gênde ino yekê were salibkirin der wanokî fetûbe kin û zotanê Yuhena li Me'medan jî wî jî milet diemedand berî Mesîh were erd milet hazir dikir jê re Ma'mûdiyê tûbekirinê kar dikir bi milet re digot tûbe kin tûbe kin heta Mesîh tê paşê hewkê bi qurban bê ji ber we ve û. Wîn kê xelas bibin doxê we îmanê xwe bi dengkirinê Mesîh kir. Ema wîn îmanê xwe bi dengkirinê Mesîh nekin fe wîn nikonin. Yesû yed'u el-telemîz el-ewwelîn. Ortax di vir de Mesîh telemîzê xwe îxtiyar dike der. Divê we beynema kana Yesû yemşî ala şati'î buheyret el-Celîl ra'a ixweyn humay Sem'ane ellezî yud'a Butruse we Endriyas axûhu yulqiyane eş-şebekete fî el-buheyre iz kana seyyadîne feqale lehuma heyya itbe'anî feec'alukuma seyyadîn lil-nas. Li vir ortax Mesîh yanî telemîzêt xwe îxtiyar dikir, yekî ortax bibe li şê xidmê, leno xidmê Mesîh bi telemîza bî, ino erê telemîzêt xwe ava îxtiyar dike û yekî kendiya bişîne kirerê xidmê manan tebşîr kin der wanokî dibe ino dû mikevin hûnke seyadîn lil-nas bin, leno gendiya diçîn ovê, diçîn diçûn masi digirtin wanokî. فترك الشباك وتبعه حالا وسار من هناك فرأى إخوان آخرين هما يعقوب بن زبدي ويوحنا أخوه في القارب مع أبيهما يصلحان شاكهما فدعاهما ليتبعاه فترك القارب وأباهما واتبعاه حالا. هاو جی وانا جی بافکه خواهش تو ارتاق دی مسیح کردن لانه کارن خدمه. أري يسوع يعلم ويشفي المرضى. وكان يسوع يتنقل في منطقة الجليل كلها يعلم في مجامع اليهود وينادي ببشارة الملكوت ويشفي كل مرض وعلة في الشعب. فذاع صيته في سوريا كلها، فحمل إليه الناس مرضاهم المعانين من الأمراض وأوجاع على اختلافها. فمسيح دچی تبشیر دکر در دکر و هرطاق اوه گنده بلو بی مشهور بی هرطاق اوف ملت یعنی هرطاق بیست یکی های معجزات چه ده که دستی خودت نسر که چه ده بج نخوشی خو ارواحت پیس ده گنده دو ای تشتکی کویت چه ده بی کور با اخرس با کر با گی چه ده بین. فوانا جرطاق أمراض والأوجاع على اختلافها گشت کوم کرن نخوشیت خو اوید خو شاکت خو کوم کرن و برن چون مسيح والمسكونين بالشياطين والمصروعين والمشلولين فشفاهم جميعا. گشتك شكرن جيب معجزة. فتبعته جموع كبيرة من مناطق الجليل والمدن العشرة وأورشليم واليهودية وما وراء الأردن. فرملات تقديم مسيح كات لأنه معجزات ديتن. نا مسيح چی بشور كريستي گندیا دبه یا وين مسيحي بنياد بكوجم نا مسيح لفداره معجزات گندیا را کرن در فوان جدید انتهاش بین و هرطاق دبه أورشليم ويهودية وما وراء الأردن. أفنا جي ملات ومناطق الجليل. أفنا قشتك ملاتي ودارنا إسرائيل يجيب دي مسيح كات ورطاق دي دارن ودماشن وعجائب ومعجزات هم بريفو تشدبن. فمسيح وين دبينن ها تجربة كرن وبينكوني إبليس بينكوني كوني ما هو تجربة خوندن وما نريد انه ابلیس بکنی نکنی. خدا وکی خدا به صورت انسان هاتی سر عرض خدا وکی انسان هات سر عرضه معنی مسیح با قربان کشور مگشت که و معنی ام جهنم نبیدن و مسیح جی باش تا چه بخوازه دلی خواجه را فکه و تا گنده بیل درباز زلی تبه معنی تا جهنم نبینه معنی حیاتی تواره گاورین معنی دلی تواره گاورین وانو کی حتی تش گناه و دور بی نه معنی سقاط مسیح قبیل کر هرگی بکه اتوانو کی تا مسیح قبیل نکری تا مسیح قبیل کرو او ندبي يعني تنادي شوانا نذكر ضميريتا تعمل نوكي مسيح بضميريتا او دكي كور دكي نيرت گناه بكي نيرت تشتي بيز بكي وانو كي مسيح هوناي نا انو نا ليسكا فيعني وانو كي مسیح پرشا حز دکه اگر تتخوازه این سر زانه به دعا بکه بان خدا که. Berekê dûxre pişê me bike û tu dixwaze hîn zanibe rexem dide talî Xwedê yatmîşke ez ê kitabê Încîl belaş mecanî hediyê bitegînim erê fe wana ji xwe re bixwîne û te hîn heqîqetê nas ke erê wan okî fe saeta te xweş te heta tolê li vîdeo sêr kir erê Xwedê quwetê bide dê û Xwedê rêkê rastiyê pişê te bike saet xweş.